omeya gomomuthima goje mwene nomothithiya jomatope goje mwene. Etope lyoje nali ku nyanyudhe, u nyanyukilwe omukulukadhi goje ngo wa za naje kuufuko. Ekolo lyomukulukadhi goje Nali ku nyanyudhe, opo kuje kumbe kuyalwe. Kolwa alushe kohole je. Ngo nda ka kala nda mona chilwe chili, andi ke ku pula ndi ti, Mwandje, omolwache wa hala okunyanyukila omukiintu gwaantu je wu kwate nokupapatela ontulo je, je ngono nakuhola iipala? Ngwii, oshoka eendjila dhomuntu ngono odhi igalala nokochipala choje nokochipala chOmwa. Omwa nota konaakona eendjila dhe. Je ta ke mu pangula, oshoka omuntu ngono uukolokoshi au ke mu lya, nuulunde au mu faalele sigo omeso. Onkene ngweye nwa omeya gomomuthima goje mwene nomothithiya jomatope goje mwene. Ondi wete kutya ehapu dhino otwe dhi uveni atusheni, kutya nee ongundi li mondjokana nenge oyakwetu mba taa yamo. Nani inatu pitikwa oku ka taalela mpe, oku ka nwa omeya nga kage shi gandjetu, nge ano owu shi shi ga tulwa, ku shi kutya okwa tula mo chike, nenge ondungu, nenge oshinima hashi kungitha, gwanenwa kushoka choye mwene. Nwa omeya gomomuthima goje mwene. Napa, napa pothithiya yoje mwene opu na omwiidhi omutalala nawa, shaashi mu mangele kumwe ohole, eidhidhimiko, ontalanteni, epukululathano nombili. Mbyono oya yi tu ukitha sigo atu kutithwa kuushitye tu yene.